अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot mari ziín niki Mog terrorist ókkol asé, itará Rohingya koumore Mongdut nizor gulamor dóilla gorí estemal goríyore Naka Kangar sairó dhákottú gañt goríbolla bola zuri gorí leigiyé dé endilla hóbor faa giyé. Ziín Mog bagi terrorist asé, itará 30 zon foijjonto membar, ziyán niki Chaulega fara asé Mongdor, yíanor mari góliyore 50 zon foijjonto Rohingya dóri, ziyán Neme Chau asé, Solombor Neme asé, yíanor mari liziyé baade yíanttún taráre ziyán niki Naka Kanga asé, yíanor sairó dháke gañt ókkol goríbolla buliyóre endilla loigiyé hoódde, yíanoré hóbor faa giyé. Ar ettú uggwá Rohingya hoódde, añáráre endilla sára din gañt ókkol kurá diyóre hána adda node, ar hána hái nofarí, norom óile edda galali gorí gorí endilla becá bicí fiça diça yó goijjé, eén hoiyóre yó endilla Rohingya ókkole boyan diyé dé, yíanoré yó zana giyé. Ar taráre honó hána yó node, bos fanir botol uggwá uggwá diyé, iín loiyóre sára din ham gorí endilla adá lac mikká ma óiyoré gorom mari duñrai diyé hoódde, yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingyar maiyafuaindóre nizor biçiyain dóil goríyoré estemal gorédde, héndilla yó dahá zar. Becá bicí Rohingya ókkol, ziín niki Rohingyar maiyafuain bafma mori giyói, beçain mori giyé goi, híinoré Mog bagir membar ókkol ziín niki asé, itará nizor biçiyain dóil goríyoré estemal gorédde, yíanoré hóbor faa giyé. Ar héndilla uggwá Rohingyar maiyafua, zibáre Mog bagir uggwá senior officer or torfóttun tarár office or mari lizaiyóre maiyafua íbaré becá bicí mara dóra yó goijjé ar rape ó goijjé hoódde, yíanoré hóbor faa giyé. Ar héndilla hédiyar hóbor mutabek ziyán niki Butidong town or Kajebe Kempen buli hoiyóre fara asé dé, yíanor mari Me macor 17 tarikká ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar hámlar zoriya farailla só beggílin furi zonor zoriya fara sáriyoré ziyán niki Wacilla fara asé, yíanor mari zaiyóre sára loiyé. Ar héçe sára loiyé dé héttun uggwá Rohingyar maiyafuaré zibár niki family member zedún asé, iín beggílin Mog bagir hámlar zoriya mori giyé goi, íba ekzon basi asé dé, íba honó dhilla dhákor manúic asé dé, ítarar fúañti Wacilla fara hoóde yíanor mari zaiyóre táikke. Ar maiyafua íba cúndor dé hísabe Mog bagir ziín niki dhoóñr asé, itará nizor beçir dóil goríyoré estemal goijjé buli hoiyóre héndilla Butidongottún uggwá Rohingyaye DVR or mari hóbor zanaiyé. Ar zibá niki Wacilla farar mari Mog bagir torfóttun commander hísabe Wacilla faralla zimma diyé dé zibá niki Mong Salu buli hoiyóre asé, íte maiyafua íbaré tar office or mari gólai becá bicí mara dóra gorí norom goríyoré arekbar íbaré rape goijjé hoódde, yíanoré yó zana giyé. Ar hítar torfóttun farailla ókkoloré endilla mara dóra gorí ar honó hosúri sára óiya no, yá bazai nizai ziyól hánar mari raké, ar becá bicí maincóttu thiañ foicá gunári lo óiya no, yá kes ókkol bazaiyóre, ar hítar torfóttun endilla tar gulam dóil goríyoré ziín Rohingya ókkol asé, ítararé estemal gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla zettót mare Mog bagiye sairó dhákottún gañt ókkol kurér ar zuro suror sáte Naka Kangare kobza goríbolla tará zettót mare kucíc gorér buli hoiyóre military council ottú fúnonor baade goto hailla raitta lótiyóre binna zurut tofan foijjonto ziín military council asé, hítara meçittúno ar uottú filin loiyóre ar fanittún, jaáñsottún endilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loiyóre Mog bagire hámla ókkol goijjé ar híinor zoriya becá-becí Mog bagi ókkol moijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar hozon moijjé, hozon zohóm óiye híin tarár nodileyó Mongdu mara asé de Ruáingga ókkol ítarar dekíle héndilla ótfa, híinor mutabek héndilla foroborti ótfa zai. E há solomboror hámla zibá niki Mog bagiye Nákakangare goríbolla buliyóre bicí zuro zuror sáte toiyari ókkol gorédde híanolla buliyóre héndilla 5 tarík Disemboror házinna lótiyóre ziín niki jet filin Y-12 asé de iín loiyóre 1000 pound ola héndilla bom ókkol zuro zuror sáte maijjé. Baade 6 tarík Disemboror din binna 4:15 baze lóti cúru goríyóre Y-12 ziín niki asé, itará Nákakangar sairó dhagottún héndilla bom ókkol maijjé, ar héndilla binna 9 baze 45 minitor mariyó ódode ziín niki jet filin ókkol asé, híin loiyóre 1000 pound ola bom sairgó foijjonto maijjé, ar sairgó bom iín óilde Cuiñ e diyan niki Mokfara asé, yíanor mare baade 3 mailor diyan Wetalli asé, yíanor mare uggúa felaiyé, baade diyan niki Tin Kundeng asé, Lambaguna, yíanor mare uggúa felaiyé, baade Marauddi diyan asé, Mog bagir gáñthi, yíanor mare uggúa felaiyé, endilla 1000 pound ola bom ókkol endilla military council e uottún zaiyóre maijjé. Baade ódode 10 baze arekbar ek kada uçíyore ódode sairgó 500 pound ola maijjé, ziínore ziyan niki Keyandá Yekko asé, yíanor mare uggúa, baade Zulafara ziyan niki asé, yíanor mare uggúa, baade Noboinna asé de, yíanor mare uggúa, ziyan niki piyo ziín Bangladecór sódori goróde Sakkem ókkolor muúntu ziín niki gáñthi ókkol asé, iínor mare uggúa maijjé de endilla yó hóbor faa giyé. Abar 10 baze 15 minitor mare ziín niki Y-12 jet filin asé, iíne toónor bútore edda baáre agagura sáli sáliyóre becá becí bom ókkol maijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar Disemboror 5 taríkottú lóti raitbór foijjonto, 6 taríkor dá dinor duijja foijjonto ziín niki military council asé, itará becá becí bom ókkol tinnán foijjonto filin loi uçíyore endilla zobordost hámla ókkol toónor bútore, baáre, doóine, uttore endilla mara cúru goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla hámlar zoriya Mog bagi bicí, becá bicí morit fare buli hoiyóre yó hoiyé. Baade héndilla goto raitta yó ódode héndilla hámla ókkol goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki military council asé, hítara 80 uwá foijjonto bom maijjé, yáni yar age mailleyó 10 uwá 15 uwá maittó, goto hailla héndilla 80 uwá foijjonto bom maijjé, aiyóre 30 bar foijjonto uiththé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla Mog bagiye ziín niki Arkan asé, yíanore kobza gorér hoódde fúañti fúañti Ruáingga koumore, Ruáingga koumor identity hótom goríbolla, endilla tarár gulam hísabe rakíbolla buliyóre, hé niyot loi Ruáingga koumore saái sitiyóre endilla zulum ottasari ókkol goijjé. Ar Ruáingga koume Arkanor zominor uzu nozorodda nodefán, ar dilor mara azzudda nuaiyefán, héndilla gorí saái sitiyóre zulum goijjé, tará iínore kobza goríbolla aiyédde hé nozoriya buli hoiyóre. Héndilla 2024 Me macóttu lotiyóre, héndilla 2024 Novembor foijjonto Arkanor Mongdó dá Búdidong, Ratidong toónor mare ziín niki Ruáingga koumor uore zulum ottasari óiye, híinor héndilla 800 mare héndilla riport mutabek saádde óite gile aññí onoráre riport híinor tolottú yó héndilla comment box ot ma diyum, onorá yó sai faribá. Eha Ruáingga koumor uore ziín niki Mog ókkol asé, Mog bagi, itará goijjé de hosúri híin, goijjé de hosúri híin óilde thal thal Ruáingga koumore hótom goijjé de kotole am hoóde eriya, Ibá óilde 6000 foijjonto Ruáingare Mog bagiye kotole am goijjé. Hoó za 6000 foijjonto. Baade bolazuri sibi dóriyóre añzai felaiyé dé Ruáinga 118 zon ziínoré tará héndilla kidnap goríyoré lizaiyóre añzai felaiyé. Baade bekanuni honó kanun sára, honó hozuri sára dóijje dé Ruáinga ziínoré héndilla sóiyi golot Ruáinga né giya híinottá forok nogoríyo becá bicí Ruáinga ókkol dóri lizaiyóre zulum ottisari ókkol gorédde asé, yíano hosúri sára dóijje dé yíanor crime. Baade rape goijjé dé ziyán niki asé, yíanor crime ó Mog bagiye goijjé Ruáingar maiyafuaindór uore. Héndilla nizor bañdi, nizor beçi dóil goríyoré estemal goijjé dé becá bicí asé. Ar Ruáinga koumor lorasora mare pabondi goijjé dé yíano ekkán hosúri, ziyán niki Ruáinga koumoré aza hári mikká bon gorí felaiyé. Bolazuri bair gorí diyé dé híanor crime óilde, hían dilla yó ekkán hosúri goijjé ziyánor zoriya Ruáinga koum Arkanor bútottún 2 lakor uore foijjonto Ruáingare nizor górottún bair gorí diyé Mog bagi. Baade furai diyar hosúri ziyán niki asé, hom az hom Mog bagiye sai saiyóre 11 wán foijjonto Ruáingar fara Mog bagiye furai di felaiyé. Thiañ ókkol usul goijjé ar hári loiyé dé héndilla Ruáinga koumoré bolazuri sai sitiyóre muúntu boijjé baijjai thiañ hári loiyé ar guná hári loiyé, hosúri noóileyo hosúri diyóre taráttun héndilla extortion ókkol goijjé. Baade bolazuri Ruáinga koumoré gulamor dóilla gorí estemal gorí ham gorabáiye dé héndilla hosúri ókkol ó goijjé dé becá bicí asé. Ar insánor dhál hísafe Ruáinga koumoré becá bicí estemal goijjé dé héndilla hosúri ó goijjé. Bolazuri dhaki lizaiyóre bosóra bosóri añzai felaiyé dé héndilla yó asé. Ehá thal thal Ruáinga koumoré mari felaiyé dé híinor detailor sáte hoódde óite gilé, ziín Epril macór 6 tarikká Tihóuccuem buli hoiyóre fara asé dé híanor mari dhoóñr átiyar Mog bagir torfóttun drone loiyóre hámla gorónor zoriya sózon foijjonto Ruáinga moijjé, háñtzon zohóm óiye. Baade Eprilor 17 tarikká ziyán niki taiyé ó fara asé híanor mari fañszon foijjonto Ruáingare dóri loigiyé goi kobza goríyoré baade hítararé mora lac ókkol bilor mare faa giyé kudar hañsat. Epril macór 23 tarikká Nur Muhámmod hoóde uggúa Ruáinga zibáre hás goríyoré Ruáingar maiyafua uggúare ziín niki asé híbare, Nur Muhámmod hoóde híbar Ruáingar maiyafua híbar góror mare uggúa accíl, híbaré yó dóri loigiyé goi. Baade Me macór 30 tarikká ziyán niki Mongdór Cóulega asé yíanor mare ziín niki Sódor Tinnuaré dóriyoré loigiyé goi. Julai macór 2 tarikká Búdidong thoónor mare héndilla Ruáinga uggúare sai sitiyóre kotol goijjé. Jun macór 2 tarikká Ruáinga uggúare sai sitiyóre kotol goijjé. Jun macór abar 6 tarikká Mongdór Horitola buli hoi fara asé dé yíanottún ekkán mosítore drone loi hámla gorónor zoriya Ruáinga tinzon zohóm óiye, ar héttun 17 zon foijjonto Ruáingare ziyán niki Nacidong buli hoiyóre Ruáingar fara asé yíanor mare dóri kidnap goríyoré rakí diyé, baade fisóttun baade ítararé kotol gorí felaiyé, hótom gorí felaiyé. Baade Jun macór 19 tarikká ziyán niki Mongdó thoón asé yíanor mare drone loiyóre hámla gorónor zoriya duwá Ruáinga mori giyé goi, ar sairgúa family héndilla becá bicí zohóm ókkol óiye sairgúa familyr member ókkol. Baade Jun macór 24 tarikká Zintula hoóde ziyán niki fara asé yíanor mosídottún nomás foredde héttun 14 zon foijjonto Ruáingare dóri lizaiyóre duzon mari félai, ar basiyot asé de ínoré baade eri diyé 2 mac 1 mac baade. Baade Jun macór 25 tarikká Mongdó thoónor mazé endilla hámla gorónor zoriya Ruáingga duizon mori giyói ar becá-becí Ruáingga becá-becí hótara zaga ókkolor mazé zohóm óiye. Baade 24 tarík Jun macór mazé, 2024 Jun macór mazé ziyán niki Butidong asé, yiánot fara, kessú fara ókkolottún endilla hár ekkán farattún sai saiyóre 230 zon foijjonto Ruáinggare dóri loi giyé goi. Julai macór 21 tarikká ziín niki Mog bagi asé, hítara drone loiyóre hámla gorónor zoriya Ruáingga duizon mori giyé goi, sair zon zohóm óiye. Ogost macór 4 tarikká ziyán niki Lada fara asé, yiánor mazé mezail loiyóre hámla gorónor zoriya duizon gura fuain moijjé, sair zon becá-becí zohóm óiye. Ogostor 4 tarikká endilla Bangladecór héçake faraibólla entezar gorédde Ruáingga soror hañsar mazé gura fuain, cómola maiya fuain, bura manúic héndilla kula hale 200 foijjonto naf doriyar mukór mazé mesail loi, drone loi hámla gorónor zoriya mari félaiye. Oktoboror 10 tarikká ziyán niki Kempiudong buli hoiyóre Ruáinggar fara asé, ziyán Kempiudong buli hoi Butidongor, yiánor mazé 300 foijjonto Ruáinggare dóriyóre éttun 30 zon foijjonto kotol gorí félaiye. Novemboror 3 tarikká Taiye ó ziyán niki Ruáinggar fara asé, yiánottún Bangladecór uzu zadde héndilla ekkán Ruáinggar buñçoré Mog bagiye drone loi hámla gorí 17 zon foijjonto Ruáingga mari félaiye, ar héndilla Ruáingga ókkolore lagatar dóri dóriyóre zulum ottasari ziín niki tarár kobzat mara asé, itarare gorát asé. Ehá maiyafuaindóre rep goijjé ar hítarare rep gorédde goré zulum ottasari ókkol gorédde híin óilde. Ziín niki Ruáinggar maiyafuain ókkol asé, ítarare becá-becí dóri dóri tarár ziín niki gáñthi ókkol asé, híinor mazé lizai alok alok rum ókkolor mazé sair zon fañs zon endilla goríyóre raikké beca diya tarár uore. Maiyafuain híinoré hoórodde fintó node endilla rumor mazé rakí maiyafuain híinoré lenda funda goríyóre endilla zulum ókkol gorér, zena ókkol gorér, ar rep ókkol gorér, ar hítarare átor mazé endilla, matár mazé, théngor mazé cuñça loiyóre furai di diye, endilla zulum ottasari ókkoló gorér hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar 2024 Me macór 31 tarikká Butidong thoónor mazé héndilla gór sára bari sára óiye dé héndilla Ruáingga ókkolore sáni sára zaga ókkolor mazé tarár hámlar zoriya 17 zon foijjonto Ruáingga ókkolore, Ruáinggar maiyafuain ziínottú cisbí zedún accíl, cúna, cañdi, ze kessú asé, mobail, iín beggín hári loi giyé dé. Ar fúañti fúañti maiyafuain híinoré bilor mazé félaiyóre rep ó goijjé. Baade 2024 Me macór 19 tarikká, ziyán niki Butidongor ekkán Ruáinggar fara mazé endilla dahaiti goijjé, furai diyé, maiyafuaindóre rep goijjé, ar kotole am goijjé, sai saiyóre maiyafuain rep goríyóre abar gola haçi diyé, endilla yó goijjé dé, endilla crime ókkol asé. Baade 2024 Jun macór 24 tarikká Mongdór mazé ziín loráir douranor mazé óiye dé mamela híinor zoriya endilla cóta-cóti Ruáingga ókkolore endilla asman sára ziín niki zaga asmanor sal, zominor ceça endilla banai félai, yáni ki gór sára bari sára banai zominor uore al zominor mazé tákibolla mojbur gorí félaiye dé Mog bagi. Ehár Ruáingga ókkolor zaga zomin ziín niki gór bari asé, iínor yó furai diyé dé asé. Mog bagiye Ruáingga koumor gór barire sai sitiyóre furai diyé, tará gór sára bari sára ói mojbur ói zagói fán tarár. 2024 Me macór 17 tarikká Butidong thoónor mazé 35 cán foijjonto Ruáinggar gór furai diyóre 1,70,000 foijjonto Ruáinggare gór sára bari sára banai bilor mazé táibolla mojbur gorí félaiye, októr muhtaj banai félaiye. 2024 Ogost macór 15 tarikká Mongdór ziyán niki Yongchom baade Boddil baade ziyán niki Nolboinna asé dé, iínor mazé kessú kessú Ruáingga ókkolor gór ókkol sai saiyóre Mog bagiye furai diyé, ar cisbí ziín asé iínoré gari loi añçaiyóre doimikká loi giyé goi. 2024 Ogost macór 24 tarikká Ziyán niki Mongdo townor Mongnipara asé, yiánor mari kessú Ruáingar gór ókkol furai di félaiyé, ére maiyafuain ókkol zohóm óiye, moijjé, aró beca beci endilla crime ókkol onoráre yar age hóbor hoiyí de ére hoiyí. Baade Septemboror 19 tarikká, baade Oktoboror 9 tarikká, Novemboror 19 tarikká. Ziín niki añárar Aledenjo háñcuratar gór ókkolóre endilla furai diyé, baade góttu bair gorí diyé, endilla endilla goijjé de asé. Ehá bolazuri góttun théli diyé ar decóttu udda bair gorí diyé de endilla crime ó goijjé. Ziín Ruáinga koum ókkol asé, hítara óiye de zominottún bair gorí diyé, théli diyé. 2024 Jun macor 18 tarikká, Idor agottún, kurbanor agottún eriya, Ruáinga ókkolor ziín niki kurbani goru zogoráiye, kessú gussúiye tuisíye, endilla adadi mari Ruáinga koumoré Mongdu thounottún bair gorí diyé. Lakalaki Ruáinga gór sára bari sára ói kessú endilla bilor faní hái, honó dilla nizor janoré basaiyé de asé, beca beci Ruáinga biyarame, zokome, duk fai, óran ói giyé. 2024 Me macor 6 tarikká, ziín niki Ponza Dala Boza Fara hoó de iínottún, ziín Ruáinga ókkol asé, iínoré bolazuri bair gorí diyé. 2024 Me macor 17 tarikká Bútidongor ziín niki Ruáinga ókkol asé, endilla 2 lak foijjonto asé de ítararé góttun bair mikká zaibo óile tará saf diyé ar dómki diyé. Ehá hári loiyé de héndilla yó cisbis ókkol asé, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáinga koumor thiañ foicá cisbis ziín asé, iínoré héndilla hári loiyé de asé, ar sur gorí yó loigiyé de héndilla yó asé. 30 tarik Októbor 2024 or mare, ziyán niki Mongdor Uzinca buli hoiyóre fara asé de, yiánottún 15 foijjonto femilittún ekzonottún thiañ, 1 lak thiañr dóre loiyóre oinno mikká foóñsai diyé de asé. Baade 2024 Novemboror 5 tarikká ziyán niki Ŋazaiju buli Mongdor asé, yiánottún zibá niki bazaror komiti asé, ítarattún endilla 1,10,000 thiañ, endilla thiañ dahaiti gorí loiyé de endilla yó asé. Aró beca beci Ruáingar cisbis ókkol ziín oinno mikká lizai bisi félai de añárar riport mutabek onoráre hoiyí. Ziín Mog bagi ókkol asé, hítara bolazuri Ruáinga koumoré tarár héçe thaikké de endilla yó asé. Ruáinga koumor nojuwan ókkol, beçain ókkol ziín niki asé, iín Mog bagir bútore bolazuri golaiyé. Endilla 9 tarik Ogost 2024 or mare ziín niki Bútidongor Sindong Ouzu ziín niki asé, iínottún 150 zon foijjonto Ruáingare bolazuri dóri tarár bútore golaiyé, hoddin foijjonto training diyóre moribólla eri diyé. Beca diya héçe bútore 6 bosórottú 12 bosóijja Ruáingar gura nojuwan fuain ókkol buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá 2024 Októbor macor mare Bútidong townor mare asé de ziín niki Mog bagi ókkol ítara bolazuri Ruáinga koumor góre góre goli goli endilla zulum ókkol goijjé, thiañ foicá usul goijjé, ar sai saiyóre 400 foijjonto Ruáinga maiyafuain morotfuain dóri loiyóre funa juwanor mare endilla bolazuri tará thiañ diyóre zaonor mare mojbur ói giyé goi. Ehá maincór dhal hísabe estemal goijjé de, endilla crime goijjé de, iínoré sáat dóite gile ziín niki Ruáinga ókkol asé, ítara nojuwan ókkol, bura manúic zedún niki tará mojbur ba faiyé, ítararé tarár bútore golibólla mojbur gorí félaiye. Ar Ruáingar maiyafuain ziín asé, iínoré goli no faillé yó tarálla bát salon rañdibólla buli hoiyóre taráre endilla dahaiti gorí bolazuri loigiyé goi, ar tarár gulam ar tarár rakél banaibólla yó loigiyé. Iín ma bolo óilde, endilla gorón mani óilde, insánor dhal hísabe insánore estemal gorónor mani óilde, duniyar kanunore báinge, Jinibar zibá niki konvencon asé, íbar yó saf sutura goríyore Mog bagiye báinge, ar Mog bagiye ziín niki zulum ottisari ókkol asé, híin oinno thaiyenda ziín niki asé, hítara zulumor zoriya oinno thaiyenda ziín niki Cakma, baade te Murung, baade Kommi, ziín niki asé, ítara yó Mog bagi zulumore bordac gorí no fari, endilla 400 or uore foijjonto Bangladecor mare dáiyore sára loibolla mojbur ói giyé goi. Ehá duniyar torfóttun hás goríyore zimmadari aái giyé goi de, duniyattun iínor mare Mog bagir crime ókkol sabut ór, duniyar kessú communityr torfóttun endilla response gorédde dahá zar. Ziín Mog bagi ókkol asé hítararé endilla terrorist organization buli hoiyóre temmek goríbolla dá, ar zati, zat uggwar uore insánor zator uore zulum ottasari ókkol gorédde híinor zimmadari hísabe tarare luwa baibolla, tara de niki crime ókkol goijjé héndilla zulum háiye de hítara insáf faonor mare, ze niki duniyar kanun mutabek banaiyé de IIMM asé de hítarar torfóttun saik gora foribó, ar ICC court or torfóttun zein zimmadar asé hítarare saza dibolla, kanuni torika loiyóre saik goribolla, héndilla duniyar torfóttun dorhás gorédde yíano dahá za. Ehón baiththár mare saá dói dói gile Mog zati hoóde híine Ruáingga koumor uore insánor hókkor kélaf zendilla 2007, 2012 mare Military Council, NLD hókumote goijjíl, héndilla itarar dubara goríyore dui lombóror genocide cúru gorér. Ar házar házar Ruáingga ókkol mari félaiyé, laka laki Ruáingga ókkol gór sára bari sára banaiyé, Ruáingga ókkolor fara ókkol borbad de félaiyé, ar oinno decór mare zaibolla mojbur gorí félaiyé. Iínottún endilla uggúa hóraf organization ibáre terrorist organization fáisala goríbolla duniyar kanun mutabek duniyare dorhás gorédde yíanor yó dahá za. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.